fakta Aki Hayakawa, pemburu iblis dengan kontrak 4 iblis terkuat, yang juga merangkap menjadi baby sister untuk Power dan Denji. Karena dua orang ini tuh tantrum mulu kalau nggak dijagain, friend. Jadi Aki Hayakawa ini adalah pemburu iblis senior. Demi pembalasan dendamnya untuk keluarganya yang dibunuh oleh Gun Devil, dia tuh membuat 4 kontrak dengan iblis-iblis terkuat, yaitu iblis rubah, iblis future, iblis kutukan, dan iblis kontrol ya. Meski pada akhirnya Aki tetap nggak bisa menggunakan kekuatannya. Ya karena pada akhirnya dia yang dikontrol malah sama Makima. Tapi kayaknya sih ini ditipu ya. Karena Makima membuat Gun Devil merasuki tubuh Aki dan mengubahnya menjadi Fin. Dan setelah dirubah menjadi Gun Fin, Aki dipaksa Makima untuk berhadapan dengan Denji. Pertarungan yang sangat dihindari ya kayaknya antara Denji dan Aki. Tapi sayangnya 20% bagian dari Gun Devil itu udah merasuki tubuh Aki. Sudah cukup untuk membuat iblis tersebut mengambil seluruh kontrol atas tubuhnya. Ya, yang tadinya mau balas dendam ke Gun Devil malah dia yang dimanfaatin oleh Makima.